Ntawm no sab qab saib xyuas txoj kev ntxias dag noj dag haus. Nej pab xyuas ob tug muam ntawm no seb tus twg yog tus tseeb tus twg yog tus cuav. Raws li kev soj ntsuam xyuas nyob rau lub teb chaws Los Tsuas rau lub caij tam sim no, cov chaw tauj duab los yog tso duab rau hauv toj siab nyob rau Xiav Khuam, xws li Phoo Xab Vam los mus rau Luam Phoob Npaas, los mus rau 52 Vias Cas, Noos Hais thiab kheem Xeev Nyab Npuris. Cov ua ntau tshaj plaws yog lub zos Noos Hais thib ib, thib ob yog hauv Phoo Xab Vam, thiab 52 peb lub txeev ntawm no. Tam sim no peb cov tub ntxhais nyob rau hauv cov hab ntawm no, nej mus muab cov duab xws li duab nkauj Nyab Laj, nkauj Suav, nkauj Kaus Lim, nkauj Nyib Pooj, thiab rov qab nyiag nej cov ntxhais Hmoob cov duab coj los mus tso rau toj siab. Nej los mus txiav cov duab, txiav ib tug ntsej muag mus dhos rau ib tug, txiav ib tug lub cev mus dhos rau ib tug, tseem mus nyiag tej duab nyob hauv Facebook coj los mus tso tib yam nkaus. Muaj coob leej ntau tus raug ntes los yeej tsis tsim siab yeej tsis tau ua qees. Cov ntau tshaj plaws yog cov txiv neej, nej muaj poj niam, nej mus nyiag tej duab no coj los tso, muab nej tus poj niam tus xov tooj tso rau, tus poj niam nyias tham lus dev lus npua, tham xa tej duab pom lub cev, tib si mus nej tseem mus txiav tej duab meb cab, txiav tej chaw mos tej mis tej tso rau hauv xa mus rau cov pog laus thiab cov thaub laus nyob rau Meskas teb. Luag tsis paub ces luag xa lab lab pua pua nyiaj xeem xeem nyiaj los rau nej tau noj tau haus. Mas hais rau peb cov kwv tij Hmoob, peb puav leej yog Hmoob Nplog, Hmoob nyob teb chaws ntawm no, tsis hais Hmoob nyob sab tim ub, sawv daws yuav tsum tau ceev faj. Tsis txhob ua li ntawd lawm, yuav tsum tau xyaum kom zoo. Hmoob tsis hlub Hmoob cas Hmoob yuav mus sib dag noj dag haus, dag lwj dag liam, dag lub teb lub chaw. Tus me nyuam peb tag kis dag mus txog tus laus. Cov sab tim ub los txhob dag dag, yuav tus twg yuav tiag tiag, dag los muab tej ntxhais yuav ua dev ua npua, ua lwj ua liam, me nyuam muaj pawg lug tsis coj mus. Cov tim no los ua li no mas niaj hnub no mas nws kuj yog ib qho kev kawm rau sawv daws, es kom sawv daws soj ntsuam xyuas tej ntawm no yog tej qho tseeb. Yog hais tias nej twb tau ua koj los yog tias koj tus poj niam los koj tus txiv ua li no lawm yeej meem tseg. Tsis tas li nej cov ntxhais nyob rau teb chaws Los Tsuas ntawm no nej yuav tau ceeb, yog tias lawv nyiag nej tej duab li no nej yuav tau mus hais rau tej tub ceev xwm, hais rau nais npab, hais rau nej tej txheeb tej ze, ib tug hais rau ib tug kom tsis txhob nyiag nyiag, es thiaj li tsis ua teeb meem rau nej sawv daws. Mas kuv yog ib tug laus lawm, kuv thiaj li hais li no rau nej, tsis noj leej twg lub nkaub tuav leej twg lub npe, hais kom txhua txhua tus yuav tsum ceev faj yuav sib hlub, mas cov me nyuam li no na.